Tiapu ngaolan wangpa me, menyih tarik 21 November nyih, hatüo Taliban hüyange Pakistan nyipa me mop ngaipu ngenang, taowa hangke ngaipu she ma, Taliban lante, hatüo Afghanistan lante, Pakistan sokali ipu-a iman phei shaji chingmei lingha she ipu ngenang, chingmei yeling kema iman-o, hatüo iman phei wehok, hatüopa taishanglak she Pakistan sokali kaiye hüke tampu ngenang, üno hatüopa wehok me Taliban jing sipailan, Afghanistan me ngohpu sipailan-o yonge liyangki ünyu, Pakistan jing sipai-o yonge liyangki, hüke-a Taliban lan-e, hüke-a pongnopu jingne she Pakistan lan-o yonge shaoshipu ngenang sheyange, Pakistan lan-e ipa iman phei, hatüopa chingmei ngohlak jingne she sign ne taimenge hüke-a, peace talk she English ngao me nang hatüopa ngohlak jingne she, Pakistan sokali-e Afghanistan lante ipu hatüo china tamnang. Tiapu nyi shepupa ngaolan me November tarik 22 nyih, hatüo Russia President ne Putin ne ipu-a, Ukraine lan jing sipailan-o yonge yelilak jingne she, hatüo Putin ne hanghepa demand ne meng yahpei, iye demand ne mengpu reason ja i kahmük ja i lüm she ngohnang, hatüopa Ukraine ne phalak jingne she iyangki, iman-e capture ne mengyang pheilan, sheyange jam üno, hatüopa chingmei sign ne menglak jingne tüophei me, hatüo Putin iye chingmei wangmei me ngohlak jingne she, hatüopa sign ne menglak she ipu ngenang. Tüophei jam she Donald Trump-o Putin ne mongpu kih-e mu, i-o hüke-a, USA President-o hatüopa Ukraine jing President Zelensky te ngaoyangki sheyangki nange hatüo Putin pa, Putin ne ipu demand ne mengpu hatüopa toi phashih, kahmüklan-e phashih sheyange chingmei wangmei me ngohlak jingne she, hüke-a America President Donald Trump-e iwante, Zelensky-e ipu-a, tenyih media, hatüo mapu media lan tangme ipu-a, hatüo hüke-a surrender ne meng kema, Ukraine iman jing wangshem hatüo malakeng she ipu ngenang. Hüyangpoi, üno Donald Trump ipu te yemongpoi, America President ipu te yemongpoi üno, imante support ne menglak, war me wehok me imante yongla phalak ünepa jam üno mapu, hatiya ration phalak hatüopa partner mong menglak ne nangki she, hatüo Zelensky mongshangpu ngenang i wo me. Japai ne meng ni to ümei, japai te meng ni to ümei pa, hatüo Zelensky i hüke mongshang pei she kahtoknyu te china tampu, numante shingne tamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me, November tarik 22 nyih tenyih, hatüo Uttar Pradesh me sokali doctor ja emergency i duty hipak me, hatüo iye engage ne mengpu naoya phei hospital, hatüopa tawai nok ümong me, dance po imni ngohyangki sheyangki, üno hatüopa video viral ne mengpu jingne she, hatüo police lan-e hüke-a ite yonge kuhshet te investigate ne mengpu ngenang, hatüo dance popu-a, hatüo emergency, iye paolak, takpalan te paolak hipak me, imei phei dance po ngohpu hüya, shao te, hatüopa duty shao te poyang ngohpu she, tenyih hatüopa te yonge shangnyak-e police lan-e kuhshet te yampu, üpong taowe hüke yampu ngenang. Tenyih November tarik 22 nyih, Bangalore me officially FIR registered ne mengyangki sheyangki, Rahul Gandhi-e claim ne mengpu kih-a, hatüo officially, hatüo Bangalore me ngohpu police lan-e FIR registered ne mengyangki sheyangki, sheyange police lan-e hatüopa te yame tawante, Bangalore me ngohpu hatüo constituency ja BJP lan-e ruling ne mengpu constituency, hatüopa nyoijing ja me lakh ja phei nyei she, hatüo vote, nakli vote hüke-e lingyange ngohyangki lo lampu, ütingpa yejiupa vote, hatüo lakh ja phei nyei lingyange ngohyangki shepu hatüo china tamnang, sheyange Uttar Pradesh me kahta ja, teman jing, teman-e jonpu WhatsApp kihpu, X she nang, üwange Twitter she ngohpu, hatüopa account me, hatüo vote kuhpu jeng kahta ja, BJP lan mongte yemeilak jingne she ipu jingne she, police lan-e Uttar Pradesh me ngohpu police lan-e hatüo kahta phophei ja shepu hatüo china tamnang sheyange jam no hatüo hangne phopu she mapu kahtalan inyoipa nok-e ke iwante, yonge yashan pei she iwante, police lan-e jan yepu-a systematic khakshu-a wanglam te khakshu-a, üno wanglam te i yalokpu jingne she, hüke-e phophei she police lan-e jan-e yepu hatüo china tamnang. Ünyu ülaopa ngaolan me Rajasthan she minpu nyoijing ja me missionary kahta nyi te ngoi she nyih lüm mong me hatüo teman Christian pungao Bible jeng-e konnyüo ngohwante imni te phoyangki sheyangki, taowa hangne phopu shewante, üküm nyih ngoi shao me, li shao me, Kahwang tangte yeye kema, nyi shepupa üyin yepu yetüolak she, hüke-e nyüopu jingne she, ünyu Jesu jeng teman Christian lan ngao hatüopa gospel nyüo tampu jingne she, hatüo missionary nyi te phoyangki she ipu hatüo china tamnang. Tenyih November 22 nyih Assam government-e yangki sheyangki, sha-apa Guwahati me, Assam Guwahati me, ülao country lante tailak jingne visa lingpu oklak üja sheyangki, mapu country lante tailak jingne, shaote ülao Pune, Patna, üno ülao Delhi yinte taiyange ling ngohpu ja she inang, hüyangpoi sha-apa teman hatüo oha, teman North East me wangpa-ne Assam me, mapu country lante, mapu chingnyo yupi country lante tailak jingne she, visa üno üjai, o sha ne je üjai country lante tailak jingne she, Guwahati me, hüke-e, yinkemlak lai, hatüo visa shepu hatüopa linglak oklak üja-o she ipu, hatüo shingne tamnang. Tenyih November tarik 22 nyih, hatüo Bangladesh jing former Prime Minister Sheikh Hasina she minpu iha, hatüo America me ngohnang, hatüo naoshe India sokali te minyong pha ngaoyangki, inyu te paowe, inyu te sep ne menge angpu jingne she, sheyange jam no, hatüo Bangladesh government lan-e inyu-a pak me jot te toilak jingne she, court me finalize ne mengyangki, hüyangpoi, hatüo iha ipu-a, hatüo inyu te paowe, India sokali support ne meng jingne minyong phanang, ünepa jam no. Inyu te, ao minjonok ja, ao mintoiyok ja she, iha-e, yonge mongyong ipu ngenang, sheyange India shingemanpu hatüopa sokalilan, sokali woipalan ipu-a, Bangladesh-e India nyipa me hüke-e, ku leipu, kahta toi langyang pei kahta ngai kema hüke-e, India kahta Bangladesh me loyapoi phoyange phalak she, imanpa me hüke-e, sign ne meng ngohyangki sheyangki hüyangpoi, Sheikh Hasina paopu yengepu jingne she, India phoyange minpa she lanoklak hatüowa shunang ja she, India me ngohpu shingemanpalan-e, Bangladesh government-e hatüopa, iman jing former, iman jing Prime Minister ülang hatüo Sheikh Hasina nyuyong yuwante, India sokali hatüo te lanne tamyangki shepu hatüo china tamnang. Nyu ülaopa ngaolan me Delhi me Kritya Patel she minpu naoya ja, iye social media influencer, i hatüo tüoke-e YouTube me ngaowe kahta mapu ite, ithok pei te woipu subscriber phongpu, viewers phongpu naoya ja ne ngohyangki she iyangki, hüyangpoi iye jinghei jing te lane tam, üno jat hei jat i ngao kaiye ke te lane tampu jingne she, police lan-e ite phoyange üno, bail pha-e jail mepu ngaiyangki sheyangki, hüyangpoi no yelakpe iye, kahta hei kahta nyi, hüke-e, pongne tam hokne tampu jingne she, shao, sokalilan-e ite, hatüopa, ite shupu, lo, iye lo, ngaokeng iye penpu yang she, shao Central Jail me pholak jingne she, yate FIR ne mengpu, üno phopu, hatüo china tamnang. Menyih November tarik 21 nyih Uttar Pradesh she minpu me kahta nyi phoyangki, numan-e mobile me screen me hatüo nyi photo ngeklak, noksa ngeklak, hatüo nyi-a hangne phopu shi shiwante, hatüo India me ngohpu ngaolan, ülao country te yelak ngaolan, hatüo India te ku shejange, India kahta, India sokali te ku shejange, Pakistan lan te hatüo ngaolan pha ngohyangki sheyangki, hüke ngaolan taopu yonge jamnang, wehoklak jingne ünu mapu, hüke jilo me hokpu jia ünu, hüke yongla pei hokpu jia, hüke ngaolan, hüke ku teishetpu yonge hatüowa effect ne menglak, tüo jingne she, Uttar Pradesh me ngohpu police lan-e hatüo nyi phoyangki she ipu hatüo china tamnang. Tenyih tarik 22 November me Uttarakhand she minpu nyoijing ja me school me phüplak pom kihpu hatüo packet me, packet me hanyange 161, 161 hüke-e, tüo jaka jaka me nyoijing suk phe me hatüo jao wangyange ngohyangki sheyangki, nahalan hatüo ek tüowante, hatüo lai nyüowante iman toloimei tamnang han tamnang hüke wante nahalan kemyong wante, hatüo tüoyangki sheyangki, pu phei jamshe, hatüo school jing principal-e police te phone ne mengyange hatüo aoshinne phüplak toinan 161 ngoipe hatüo lanje police lan-e hatüo menge tamyange iman taiyangki, ünu iman-e ya taiyangki shepu hatüo china tamnang. November 22 nyih Maharashtra she minpu nyoijing ja me kahta ja, naoshe ja gari yepyange saitang me kem me ngoh sheyangki, hüyangpoi hatüo driver te gari yeppa te mok she, hatüo mongjang me tak-e ngaipu English ngao me heart attack, hatüopa takpu jingne she, iye steering yepaopu jingne she, bike me ngaipu kahta nyi te, kahta peli te ngoiye teppe toiyangki sheyangki, sheyange mapu kahtalante maya tamyangki sheyangki, taowa ün nyitpa jeu minute 15 jaju taipu hipak me, hatüopa hüke-e heart attack ngaipu kaiye, kahta peli te ngoi toi sheyange mapu kahtalante maya tamyangki shepu hatüo china tamnang, teapu ngao halan.